Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Skowtu Afersi de tranga tranga nownow de e poti skowru ondro a wroko fu meki skoro de wan seif presi baka pe yonguwan kan teki leri. Disi san mu psa nanga difrenti orga soleki a ministeria fu Skoro Afersi, tiriman fu skoro, nanga orga fu bigiwan fu den wan di e teki leri. Ministri Kenneth Amokse taki un de na baka ete nanga seti kon fu wroko sani di un abi fanowdu, ma un e wroko tranga a tapu a pistori disi, èn a no sa de tumsi langa moro tu tak' abra heri kondre yu sa si moro skowtu a tapu baisigri, biker, sobun. Dri den wroko di psa de dan den langa sroto gi skoromeistri nanga skorojuffrouw fu a skoro di den kari OS Victoria na Brokopondo. Den gi a skoro disi wan moi fesi seti skotu kon, dak, toilet, bibliotheek, skorolokaal, klaslokaal, ala sani seti kon. So meki a skoro di ben gersi broko pronasi kon brand new. A proyekti disi na wan pisi fu wan moro bigi proyekti di e waka nownow de abra heri kondre fu meki Skoro Afersi nanga teki leri kon moro bun, kon moro prisiri, kon moro switi. Ministri Uraiqit Ramsaran fu Monfina Afersi taki a krakabaka 18 barki SRD di lanti e gi monfinawan fu kraka den portmoni abi en tesi nanga en dangra nanga en fowtu tu. Den hori a pai fu a moni disi aparti fu ala den tra moni di granlanti e gi kba leki FB, financiële bijstand. Disi fu meki bruya no kon. Den sma di no abi monikarta ete, ministri Ramsaran e taki, ma den abi wan rekening, wan presi pe den kan poti moni na bangi, den sma dati kan kisi a moni a tapu a bangi dati. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.